Läks. Jarek Sõrelpuu, Tallinna Tehnikaülikooli meeskond võitis eile avamängu Tartu Bigbanki vastu väga ilusa mänguga. Täna sama ei suutnud korrata. Ole hea, ütle oma sellised värsked kommentaarid, miks täna mängiks teistmoodi. No, esimest mängu on alati lihtsam mängida. Et sealt keegi ei oota sealt midagi, on kindlasti kergem mängida. Täna kindlasti mehed panid endale ka natuke liiga palju surnab peale, et näha oli, et sellega ei saada hakkama. Mis siis täna kõige keerulisem oli, kas servi vastuvõtus hakkas kõik pihta? Ei, no ma arvan, et kõigepealt hakkas siin meie väljaku poole nagu ülepüüdlikkus ja võib-olla ülekeskendumine ja mis maha Tartus ka, et nüüd kodus oli väga head servi. Kas see ka mõjutas, et täna oli ikkagi Gert Toobal algkoosseisus eile tegutses omaneid järv Tartu meeskonnas kõige lühistus? No, lihtsalt Gerti vastu, kordega kasvu. Mida Gert paremini teeb? Seal on blokk kõrgem, aga kas ta sidemängijana ka ikkagi oskab paremini palle ja kiiremini ja edasi suunata? Ei, no kindlasti oskab. Muidu mängiks Roland võib-olla Eesti koondises. Mis sa oma meeskonna kohta nüüd kokkuvõttes ütled? Esimene mäng ikkagi väga hästi mängid. Oled sa oma meeskonnale uhke või sa ootasid täna, et suudetakse ikkagi paremini mängida? Noh, eelmine kevadel oli ka siin. Võitsime esimese mängu Tartu vastu. See seire ka, et noh, vähe mängu võiduks oleme me valmis, aga playoffi seireks veel ei ole küpsed. Nüüd siis kõvasti treenima, et jälle olla järgmises mängus juba paremad? Noh, peaks olema järgmine laupäev vist ja jäkab vist. Selge, aitäh, edu! Ja võtud!